נו פיין, אונז האלט מיר דא דף עיין ד' עמוד א', פון חולין, לעילוי נשמת חיים אברהם שלמה ירוחם בן ישראל דוד. נעכטן די נושא פון די, על כל פנים די צווייטע האלב פון די דף איז געווען, א אברים המדולדלים. דאס מיינט די אבר וואס איז כמעט אינגאנצן אפגעהאקט פון די בהמה. און איז האבן מיר געזען א שאלה צו ס'איז צו אויף דעם איז דא די זעלבע מחלוקת ר' מאיר און די חכמים צו ס'ווערט מותר בשחיטה אדער נישט, על כל פנים למעשה נעכטן האבן מיר געזען שיטת רבי יוחנן, שיטת רבי יוחנן זאגט אז בין לר' מאיר בין לרבנן איז אין שחיטה עושה נפל, דאס מיינט אז אויב מ'האט גע'שחט'ן א בהמה און די בהמה האט געהאט אברים המדולדלים איז דעמאלטס די אברים זענען זיכער נישט מטמא טומאת נבילה, און דעמאלטס איז מ'האט נעכטן געענדיגט אז מן התורה וואלט מען עס געמעגט עסן אויך. ס'איז ניתר געווארן בשחיטה לויט לויט רבי יוחנן אזוי האלט רבי יוחנן אז ס'איז מותר בשחיטה אין בהם אלא מצות פרישה בלבד, ס'איז נאר דא א דרבנן מ'זאל עס נישט עסן, אבער בעצם לא נישט נאר אז ס'איז נישט מטמא טומאת נבילה, נאר ס'קען זיין יעצט מ'טאר עס נישט עסן, אבער מ'טאר עס נישט עסן מדרבנן. אזוי דאס איז שיטת ר' יוחנן. יתיב ר' יוסף קמיה דרב הונא ויתיב וקאמר. אמר רב יהודה אמר רב. אכלו לזה לוקה. זאגט רב אז מ'איז לוקה. אז ס'איז נבילה גמירה. לויט רב איז עס איז עס איז עס ממש נבילה. אמר ליה מדרבנן לא תציתי עלי. הערטס אים נישט אויס. הכי אמר רב יצחק בר שמואל בר מתנה משמיה דרב. אכלו לזה אינו לוקה. פיין, איז דא דא א מחלוקת בדעת רב, רב יהודה זאגט בשם רב אז, so again, רב יוסף זאגט, קמיה דרב הונא, בשם רב יהודה, בשם רב, אז לוקה, און זיצט דארט ההוא מרבנן, און ער זאגט הערטס אים נישט אויס. רבי יצחק שמואל בר מתנה זאגט, אינו לוקה. יא. אמר ליה רב הונא, so רב הונא דער ראש ישיבה, איז ער זיצט דא, און ער זאגט okay, איך האב conflicting reports, אנן אמאי נסמוך. וואס זאל מען דא טון? אהדרינהו רב יוסף לאפיה, האט זיך רב יוסף צוריק געדרייט, אמר ליה, מאי קשיא? כי אמרי אנא במיתה דעושה נפל, כי אמרי בשחיטה דאינה עושה נפל. זאגסט דא א פשוטע פשרה צווישן די צוויי מימרות. יא, אונז רעדן מיר נישט פון די זעלבע case. פשט איז אזוי, אויב ס'איז בשחיטה איז דעמאלטס אינו לוקה, און אויב ס'איז במיתה דעמאלטס איז לוקה. איז דעמאלטס איז עס איז עס נבילה. אמת איז אויב ס'איז במיתה איז דאך plain א נבילה. נו. אה. אה. איז איי אויב אזוי איז מען דאך לוקה anyway. וואס א חילוק צו מ'איז לוקה וועגן דעם אדער צו מ'איז לוקה וועגן דעם. נבילה איז דאך anyway לוקה. ניין ס'איז נישט טרייף, זיכער נישט טרייף. ס'איז אדער אבר מן החי, וואס? אה, איז זאגט רש"י, ווייל די ווארט איז דא התראה. איז אויב מיתה עושה נפל וויל איך דיר זאגן אז אויב, וואס איז די ווארט שחיטה עושה נפל און מיתה עושה נפל? ס'מיינט אז אויב א אויב א בהמה שטארבט און ער האט אברים המדולדלים, קוק איך אן די אבר ווי ער איז געווארן אפגעהאקט איז אראפגעפאלן פאר די מיתה. קוק איך אן בעצם די אבר ווי אברים המדולדלים ווי א אפגעהאקטע זאך, האט ער א דין פון אבר מן החי נישט ווי נבילה. און וועגן דעם איז ער מטמא די וועג ווי אזוי אבר מן החי איז מטמא און נישט מיט ווי די וועג ווי נבילה איז מטמא. לדוגמא, און נאך א נאך א משל, אז אויב איינער עסט עס, עט עס זיכער זיין לוקה. נאר די שאלה איז פארוואס? אויב מיתה עושה, אויב אויב מיתה עושה נפל דעמאלטס איז ער, ניין, איז ער לוקה אלס אבר מן החי, ווייל דאס מיינט מיתה עושה נפל, ס'מיינט אז איך קוק עס אן כאילו ס'איז אראפגעפאלן פאר די מיתה. און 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 so און און אויב ס'איז געווען דורך שחיטה, שחיטה אינה עושה נפל, דעמאלטס איז ער מחיה. דעמאלטס איז מעג מען עס נאר נישט עסן מדרבנן איז אינו לוקה. על כל פנים למעשה יעצט איז רב און רבי יוחנן זענען consistent אויף די זעלבע page. דאס האבן מיר דא אויפגעטון, מ'האט זיי צוריקגעברענגט אויף די זעלבע page. און וואס איז דא אויסקומען איז אז אז אברים המדולדלים איז זיכער ווערט נישט טמא בשחיטה אלס אלס בשחיטה ווערט עס נישט טמא אלס by the way נישט אלס אבר מן החי און נישט אלס נבילה גארנישט ס'איז נישט טמא ווייל מן התורה מעג מען עס עסן מן התורה ווערט עס מותר בשחיטה נאר מדרבנן טאר מען עס נישט עסן. דאס איז אויב די בהמה איז געשטארבן דורך שחיטה. אבער אויב די בהמה איז געשטארבן אין די backyard און ער געהאט אברים המדולדלים אויב דעמאלטס איז עס אבר מן החי און מ'איז לוקה אלס אבר מן החי נישט אלס נבילה ווייל מיתה עושה נפל. אמר רבא מנא מילתא דאמור רבנן מיתה עושה נפל שחיטה אינה עושה נפל. דכתיב כל אשר יפול עליו מהם במותם. יטמא, עפעס וואס פאלט ארויף אויף א שרץ, ס'איז דא א טויטע שרץ אויף די floor, א טויטע salamander, ס'פאלט ארויף אויף דעם א טאפ, איז די הלכה איז אז דער טאפ ווערט טמא. נו, במותם, וואס דארף שטיין במותם? שטייט דאך שוין במותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. so וואס, לאמיר דא אביסל dissect ן די situation דא. למעוטי מאי? אילימא למעוטי בחייהם, וואס דארף שטיין במותם? ביי שרץ. אויב דו ביסט ממעט אז א שרץ איז נישט מטמא בחייהם, מנבלתם נפקא. שטייט אין די פסוק מנבלתם. איז אויב אזוי ווייס איך anyway אז ס'רעדט בנבלתם און ס'רעדט נישט בחייהם. נו, אלא שמע מינה מי אז שמע מינה מיתה עושה ניפול ואין שחיטה עושה ניפול. שמע מינה אז ס'שטייט אזוי, וכל אשר יפול עליו מהם במותם. אז עפעס וואס פאלט אראפ אז כאילו מינים סרסאי ודרשאי אז אויב ס'שטארבט אויב ס'איז במותם איז דעמאלטס קוק איך אן די אברים המדולדלים כאילו זיי זענען יפול מהם כאילו זיי זענען אראפגעפאלן. און ווי דו ווייסט אז מיתה עושה ניפול, מיתה עושה ניפול מיינט אז אויב דאס איז במותם איז דעמאלטס זאג איך אויף דעם אז ס'איז יפול מהם. אמר ליה רב אדא בר אהבה לרבא, וקרא בשרצים כתיב. דער פסוק האט דאך נישט קיין שום שייכות מיט אונזער ענין. דער פסוק רעדט נישט פון אברים המדולדלים, ס'רעדט נישט קיין בהמות, ס'רעדט נישט גארנישט, ס'רעדט פון א טויטע שרץ salamander, ווי קומט דאס דא אריין? אמר ליה מאי נינהו לשרצים דלאו בני שחיטה נינהו. איז דאך שמע למורד צו ס'איז עפעס הייסט אראפגעפאלן דערפון אדער נישט אראפגעפאלן דערפון, ווייל ווייל במותם האט דאך נישט קיין שום משמעות. ביי א שרץ, נאכאמאל, again, אונז ווייסן מיר אז שרץ איז מטמא נאר במותו פון מנבלתם. ס'איז דאך דא דא א איבעריגע במותם. איז פשט איז אז ס'איז דא עפעס וואס גייט וואס וואס גייט געשען נאכדעם וואס ס'גייט שטארבן, וואס דאס איז איין ענין לשרצים, ווייל א שרץ איז דאך יא איז זייער clear cut, געשטארבן יא נישט געשטארבן נישט. און ממילא איז תנאי אינן לבהמה. פיין. איז תנאי אינן לבהמה, אז דעמאלטס במותם איז איז אז אז דורך מיתה, דורך מיתה איז כאילו פאלט אראפ פון די פון זיינע אברים. און דורך דעם וואס ער שטארבט, זאג איך אז די שטארבן רייסט אראפ די אבר כאילו. דאס איז במותם יפלו. גמרא ואכתי מיבעי ליה כעין מיתה לאחין מטמא יבשין אין מטמא. גמרא למעשה מ'דארף דאך נאכאלץ האבן די במותם, ווייל במותם מיינט אז א שרץ איז נאר מטמא ווען ער איז פריש, אבער אזוי ווי ווען ער שטארבט, אבער אויב ער איז אויב ער איז יבשין אויב ער איז אינגאנצן אויסגעטריקנט איז דעמאלטס איז ער שוין נישט מטמא. א שרץ וואס איז גלייך נאך געשטארבן איז ער דאס, אבער א שרץ וואס איז שוין איך ווייס אויסגעטריקנט די גאנצע גארנישט גארנישט דא קיין לחלוחית דארט איז נישט מטמא, דאס ווייסט דאך אין במותם וואס איז כעין מיתה. גמרא תרי במותם כתיבי, און ממילא איז דא גענוג פסוקים פאר יעדעם, און די פסוק איז נאך איבעריג האב איך א פסוק אז מיתה עושה ניפול, again וואס דאס מיינט איז אז אויב א בהמה איז האט אברים המדולדלים און ער שטארבט דעמאלט זאג איך אז דער אבר המדולדל האט א דין פון אבר מן החי דורך די מיתה. אמר רב חסדא, מחלוקת באבר דעובר חי, אבער באבר דעובר מת, דברי הכל שחיטה עושה ניפול. okay, אז א אבר פון א עובר, וועלכע מחלוקת? מען גייט צוריק צו די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אין די משנה. יא? יא, אז אז אה ניין, ער זאגט אז דאס גייט צוריק צו, תוס' זאגט, איין מינוט איך בין נישט קלאר, ס'איז מחלוקת באבר ובחי, יא, so מ'רעדט דא, מ'גייט צוריק אין די אין די משנה, וואס וואס דא דא מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, צו א אבר, צו די אבר פון די עובר איז מטמא אלס נבילה, אדער איז עס מטמא אלס, אדער איז נישט מטמא. אויף אבר דעובר מת, דברי הכל שחיטה עושה ניפול. די שחיטה פון די מאמע. יא? ורבא אמר כמחלוקת בזה כך מחלוקת בזה. וואס זאגט ער דארט? יא. אה, ס'איז נישט, אה, ס'איז נישט. אבל באבר דעובר מת, איז דעמאלטס טאר מען, איז עס יא, איז עס יא נבילה. יא, זי איז יא נבילה. אז ס'איז נבילה. Again, so וואס רעדט מען דא? אז אזוי, פשט איז אזוי, ביי א אבר פון א עובר חי איז דעמאלטס, ביי א ביי א אבר פון א עובר חי איז דעמאלטס, דעמאלטס זאגן די חכמים אז היות די שחיטה האט מתיר געווען, האט האט נאכאמאל, איז נאכאמאל, again, וואס איז די נפקא מינה? פארוואס זאל איך זאגן, פארוואס זאל איך מחלק זיין? So רבה מחלוקת בזה כמחלוקת בזה הער איך. אבר דעובר חי איז, וואס איז די ווארט? לכאורה ווערט עס ווערט עס מותר מיט די מאמע, נישט מיט די נישט מיט די קינד. So רש"י זאגט אז די עובר חי דיש במינו שחיטה, מהנה שחיטה אפילו אבר היוצא לטהרה. אה, so פשט איז אזוי, היות שחיטה קען אויפטון ביי א לעבעדיגע בהמה, איז דא א עובר חי, און יש במינו שחיטה, היות יש במינו שחיטה, וועגן דעם טוט די שחיטה אויף, טוט די, כאילו די מאמע'ס שחיטה אויף אויף אים. אבער אויף די האנט איז לטהרה מיט די נבילה. אבער אויב עס איז א עובר מת, נישט דא אזאך פון שעכטן א טויטע זאך, און ממילא אין במינו שחיטה, אויב אין במינו שחיטה, ווערט עס נישט ניתר בשחיטה. איז דער פיס נבילה. פיין, רבי קען מחלוקת בזה כמחלוקת בזה. בן שמונה חי איז געשטאנען אין די משנה אז בן שמונה חי לכולי עלמא איז מטמא. יא, וואס איז געשטאנען אין די משנה וועגן בן שמונה חי? אין שחיטתו מטהרתו, נישטא קיין שחיטה ביי אים. פארוואס? ווייל ס'איז אין במינו שחיטה. זאגט די גמרא, והתניא בן שמונה חי יוכיח אף על פי שיש במינו שחיטה, אין שחיטתו מטהרתו. אז יא, meaning אז פארקערט, מ'נוצט אים אלס א argument אז יש במינו שחיטה, אז ס'איז יא דא יש במינו שחיטה, די שאלה איז צו א בן שמונה הייסט יש במינו שחיטה, אדער אין במינו שחיטה. יא, so די שאלה דא איז אז אויב. און אזוי, די ברייתא דא וויל זאגן אז א בן שמונה, בן שמונה הייסט א יש במינו שחיטה. א יש במינו שחיטה, און מיט דעם אלעם, אין שחיטתו מטהרתו. נו, איז א בן שמונה הייסט יש במינו שחיטה אדער הייסט נישט יש, הייסט נישט במינו שחיטה? יא, meaning, וואס מיינט אין שחיטתו מטהרתו? אין שחיטה, אין שחיטתו מטהרתו מיינט אז אויב איינער שעכט א בן שמונה וואס ווערט געבוירן, נישט א בן שמונה וואס מען טרעפט במעי אמו, א בן שמונה וואס ווערט געבוירן, איז העלפט נישט קיין שחיטה אויף אים. נישט דא אזא זאך, מ'טאר עס נישט עסן. מ'טאר עס נישט עסן ווייל, קען, אויב ער גייט לעבן נאך א חודש איז דעמאלטס, דעמאלטס זאל מען אפשר קענען עסן. אבער אין די אכטע חודש, meaning ביז ביז כלו לו חדשיו, איז דעמאלטס טאר מען אים נישט עסן. איז א בן שמונה טאר מען נישט עסן. איז אויב אזוי, again, so וואס איז די argument? איז, meaning דאס איז די follow up argument אין די משנה. די ברייתא זאגט, אזוי again, לאמיר דא צוריק גיין. וואס איז די נושא פון די צווייטע האלב פון די משנה? פארוואס איז א טרייפה, ווי, פארוואס איז א טרייפה נישט, פארוואס איז שחיטת טרייפה מוציא מידי נבילה? לכאורה די שחיטה האט גארנישט אויפגעטון. דאס איז די נושא אין די משנה. און די משנה גייט back and forth. איז איינע פון די arguments דארט איז אז די גמרא, די משנה וויל כדי זיך אליינס אפפרעגן און זאגן, זאג מיר נישט אז שחיטה איז ווייל יש במינו שחיטה, טרייפה ווערט כשר יש במינו שחיטה ווייל א בן שמונה וואס יש במינו שחיטה, און נאך אלץ אין שחיטתו מטהרתו איז א נבילה, ווען איינער שעכט א בן שמונה בלייבט עס נבילה, ווייל שחיטה טוט גארנישט אויף פאר דעם, איז אויב אזוי א טרייפה איז אויך יש במינו שחיטה און אפילו הכי זאלסט נישט אויפטוהן, למעשה איז אבער די ברייתא seems to say אנדערש ווי די משנה אז א בן שמונה יש במינו שחיטה. אמר רב כהנא, יש במינו שחיטה אגב אמו, און און איז meaning ס'איז יש במינו שחיטה אגב אמו אבער ער אליין נישט. ותנא דידן, וואס? יא אבער דעמאלטס איז ער נישט קיין בן שמונה. זאגט די גמרא, אמר רב כהנא יש במינו שחיטה אגב אמו, ער האט שחיטה אגב אמו, ותנא דידן, מינה דאמו לא פריך. ער האט איז technically אין די פרשה פון שחיטה ווייל א בן שמונה איז ס'דא א situation ווי מ'קען עסן א בן שמונה ער איז אין די פרשה פון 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 שחיטה ווייל אויב איז דא א בן שמונה וואס מ'טרעפט אין די מאמע איז דעמאלטס איז ער מותר צו עסן. איז אויב אזוי, און להאי תנא דפר, און די תנא דידן, איז רעדט ער רעדט נישט פון דעם, די תנא דידן רעדט פון א בן שמונה proper וואס איז געבוירן געווארן, און און דאס הייסט נישט, און די fact אז ס'איז דא א situation אמאל ווי ער ווערט מותר אגב אמו, דאס הייסט נישט, again, איך זאג אז א בן שמונה איז נישטא קיין שחיטה אויף אים, דו ביסט מודה צו מיך אז ס'איז קיינמאל נישט דא א situation ווי מ'קען שעכטן א בן שמונה און עס עסן, איז אויב איז אינו מינה שחיטה, דאס אז ס'איז דא א situation ווי מ'קען עס עסן אגב אמו, דאס איז דאס איז נישט יא. זאג מיר להאי תנא דפריך טריפה דשחיטתו מתרתא מנא ליה, און די תנא פון די ברייתא וואס פרעגט טאקע וואס וואס פרעגט טאקע פון בן שמונה איז אויב אזוי איז ער stuck, איז למעשה ער האט א case, פשט אזוי, אונזער משנה איז געבליבן אז פארוואס איז טריפה, פארוואס איז שחיטת טריפה מוציא מידי נבילה, איז אונזער משנה געבליבן ווייל יש בו מיני שחיטה. איז למעשה האסטו מיך געברענגט א proof פון א בן שמונה וואס דו האלטסט אז דאס איז א proof. אונז האלט מיר נישט אזוי, אבער דער תנא פון די ברייתא האלט אז היות א בן שמונה איז איז יש בו מיני שחיטה אגב אמו, איז אויב אזוי איז האסטו א קאנצעפט, האסטו האסטו א precedent פון עפעס וואס איז יש בו מיני שחיטה און אין שחיטתו מתרתו מידי נבילה. איז אויב אזוי טאקע פרעג איך דיך, פארוואס איז א שחיטת טריפה מוציא מידי נבילה? ס'איז א ריזיגע קשיא. גמרא נפקא ליה מדרבי דאמר רב דאמר רבי דאמר רב. ואמרי לה מתניתא תנא אמר קרא. וכי ימות מן הבהמה, מקצת בהמה מטמא, מקצת בהמה אינו מטמא. ואיזו זו? ואיזו זו? זו טריפה ששחטה. פיין. אמאל איז דא א בהמה וואס ווערט טמא. וואס? וואס איז דיין פראבלעם? אז וואס? ווער זאגט אבער? דאס איז די סוגיא פון אונזער משנה, אונזער משנה איז די מקור פאר דעם. אונזער משנה איז די מקור פאר דעם אז ס'בלייבט נישט קיין נבילה. און די משנה זוכט א מקור, לכאורה איז וואס אנדערש ווי א הונט. יא, א טרייפה איז א הונט. ער ווערט געבוירן, עפעס וואס איז נולד טרייפה, איז האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, איז אויב אזוי וואס טוט עפעס שחיטה אויף ביי אים? האט די משנה געזאגט ווייל יש במינו שחיטה. זאגט די ברייתא, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אז א בן שמונה וואס אויך יש במינו שחיטה, אונזער משנה האלט אז בן שמונה נישט יש במינו שחיטה, אבער לויט די ברייתא וואס ער קוקט יא אן איז אויב אזוי וואס איז אנדערש ווי א הונט? וואס איז אנדערש ווי א מין טמא? זאגט די גמרא ווייל ביי די פסוק פון די מין טמא שטייט מן הבהמה מקצת בהמה מטמא מקצת בהמה אינו מטמא, ס'איז דא א מין בהמה טמאה וואס איז נישט מטמא, וואס איז דאס? א טרייפה. בוא רבושי, הושיט ידו למעי בהמה ושחט בן ט חי מאי. okay. So, ער האט אריין, ער האט אריינגעשטעקט די האנט אין די מעי אמו, און ער האט געשחט'ן די בהמה במעי אמו. און די מאמע לעבט. ס'איז א full term situation, ס'איז א full term, ס'איז נישט קיין האלבע term, ס'איז א full term, און די מאמע לעבט נאך, און אבער ער האט עס געשחט'ן במעי אמו, איז די שחיטה האט עס האט עס מכשיר געווען? איז עס ממה נפשך לכאורה זאלסטו האבן א פראבלעם, ס'איז מסתם אדער אבר מן החי פון די מאמע, אבער אויב וועסטו אנקוקן די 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 קינד אלס א בן שחיטה, ניין, אויב דו קוקסט אים אלס א בן שחיטה זאל טאקע זיין מותר. די מאמע לעבט. ניין, מ'האט ארויסגעשלעפט די baby. אדער האסט געשחט די מאמע נאכדעם. נישט קיין נפקא מינה. לאמיר זאגן האסט נישט געשחט די מאמע. די מאמע לעבט. מאמע לעבט חי וקיים. האסט געשחט'ן במעי אמו. so לאמיר זען. מאי, תיבעי לר' מאיר תיבעי לר' מאיר, תיבעי לר' מאיר עד כאן דקאמר ר' מאיר בן פקיעה טעון שחיטה, ווען זאגט אז ר' מאיר אז א בן פקיעה דארף שחיטה הני מילי היכא דיצא לאויר העולם, איינמאל ס'יוצא לאויר העולם אבער במעי אמו לא שרי ליה שחיטה, שחיטה כשר'ט אים נישט, שחיטה טוט נישט אויף ביי אים גארנישט, און ממילא איז נאך אלץ אסור, איז אזא אבר מן החי אזא. או דילמא אפילו רבנן ד' סימנים אכשר ביה רחמנא. פארוואס? וואס הייסט ד' סימנים? any צוויי פון די ד' סימנים זענען כשר, אדער די צוויי סימנים. פון די מאמע אדער זיינע צוויי סימנים, און ממילא דא למעשה האסטו אים גע'שחט'ן די צוויי סימנים, איז meaning אזוי, again דאס גייט צוריק צו די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אויב א בן פקועה דארף האבן שחיטה אדער נישט, לויט ר' מאיר דארף א בן פקועה שחיטה, איז דאס קען זיין נאר איינמאל יצא לאויר העולם, אבער במעי אמו העלפט נישט קיין שחיטה, נישט ער דארף נישט קיין שחיטה, ער העלפט נישט קיין שחיטה, מ'קען אים נישט שעכטן, מ'טאר נישט עסן. אדער עס איז געמיין אפילו די רבנן וועלן מתיר זיין. אמר רב חנינא תא שמע א רישא נולדה טריפה מן הבטן, איז אזוי געשטאנען אין אונזער משנה, אז ס'נולדה טריפה מן הבטן איז איז די משנה וויל טענה'ן אז דאס איז האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר און ממילא אבער און זאל שחיטה נישט אויפטוהן ביי אים, למעשה שחיטה טוט יא אויף ביי אים עס איז מוציא מיט די נבילה. זאגט מיר ואם איתא משכחת לה דאית לה שעת הכושר דבעא על ידיה ושחטה, אה, מורא'דיגע פאטענט, אויב אזוי ער האט יא געהאט א שעת הכושר, פארוואס האט ער געהאט א שעת הכושר, אפילו נולדה טריפה מן הבטן, ער ווערט נאר א טריפה איינמאל ער איז יוצא לאויר העולם, אבער אויב איז ער קיינמאל נישט יוצא לאויר העולם, און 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 ס'איז דא א מציאות ווי שחיטה זאל העלפן ביי אים, ווייל דו האסט אים גע'שחט'ן במעי אמו. איז אויב אזוי איז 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 קען מען ענטפערן אז ער האט אויך אז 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 אפילו אפילו א נולד טרייפה האט אויך געהאט א שעת הכושר. אין אנדערע ווערטער נישט דא אזא א קאנצעפט פון א פון א פון א מין א מין כשר וואס האט נישט געהאט קיין שעת הכושר. אמר ליה רבא תני שנוצרה טריפה מן הבטן ומשכחת לה בבעלת הרגליים. אז כאילו ס'איז נישט פשט אז ס'איז געווארן א טרייפה נאך ס'איז געבוירן אז ס'האט א לאך ערגעץ איך ווייס ווי אדער אפילו ס'איז געבוירן מיט א defect, נאר ס'איז נישט געבוירן מיט א defect, ס'איז נוצר געווארן מיט א defect. ווייל בעצם יעדע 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 מאל זאגסט א בהמה האט א טרייפה מן הבטן, איז דעמאלטס זאג איך אז ער איז געבוירן און האט א טרייפה פון ווערן געבוירן. במעי אמו ווייסט איך אבער נישט, אבער אויב ער האט געהאט פינף פיס, איז דעמאלטס ער טרייפה מתחילת יצירתו, און אזא זאך וואלט נישט געהאט קיין שעת הכושר אפילו במעי אמו. און ממילא האסטו נישט קיין ראיה אויף די שאלה. זאגט די הייליגע משנה, שוחט בהמה מצא בן שמונה חי, ס'איז מ'האט געשחט'ן א בהמה און מ'האט געטראפן א בן פקועה א לעבעדיגע בן שמונה, או מת אדער א טויטע בן שמונה, או בן תשעה מת, אדער א בן תשעה מת, so again, אדער א בן שמונה חי ומת, וואס by the way בן שמונה חי ומת איז איין situation, אדער א בן תשעה מת, קורעו, ער דארף נישט קיין שחיטה, קורעו ומוציא את דמו, קען אים אויפרייסן, נעם ארויס די בלוט, ווייל מ'טאר נישט עסן די בלוט, ווייל בלוט טאר מען נישט עסן אפילו פון א בן פקועה, אבער מצא בן תשעה חי טעון שחיטה וחייב אותו ואת בנו דברי ר' מאיר. יעצט again, ר' מאיר האלט אזוי, אויב דו האסט געטראפן א full term בן תשעה, דאס ער דארף זיין אייגענע שחיטה, ער ווערט נישט פטור מיט זיין מאמע'ס שחיטה. אבער אויב ס'איז נישט קיין full term בן תשעה, איז דעמאלטס מען מעג עס עסן, מען מעג עס זיכער עסן, און מען קען עס עסן אן שחיטה, אדער צו ס'איז א טויטע בן שמונה אדער בן תשעה, אדער אפילו אויב עס איז א לעבעדיגע בן שמונה, וואס דאס איז הרי היא כטויטע יהיה מה שיהיה, און ממילא דאס מעג מען עסן אן קיין שחיטה, נאר מען דארף ארויסנעמען די דם. אבער אויב ס'איז א בן תשעה חי, דעמאלטס טאר מען עס נישט עסן אן קיין שחיטה, וחכמים אומרים, שחיטת אמו מטהרתו, אז אפילו א בן תשעה חי דארף נישט האבן קיין שחיטה, מען קען אים שיסן מיט א קויל אין קאפ, און דו קענסט עס עסן. רבי שמעון שזורי אומר אפילו בן חמש שנים וחורש בשדה, שחיטת אמו מטהרתו, אז א בן פקועה וואס איז געבוירן און ער לעבט פינף יאר און ער אקערט אין די פעלד קען מען אים שיסן אין קאפ און מען קען אים עסן, קרעו ומצא קרעו ומצא בו בן ט' חי, אבער אויב די די בן פקועה האט א baby, וואס? די מאמע האט מען געשחט'ן. א בן פקועה וואס אקערט אויף די פעלד קען מען עסן געזונטערהייט. קרעו ומצא בו בן ט' חי טעון שחיטה לפי שלא נשחטה אמו. אבער זיין איר baby, meaning second generation, ער וועט נישט גיין ווייטער, און ממילא, דאס איז לויט די תנא פון די משנה, מ'וועט באלד זען אז אז ער דאס, אבער second generation האט יא דארף שחיטה, ווייל די איינציגסטע וועג פון זיין פון זיין כשר צו עסן איז אדער דו האסט באקומען שחיטה, אדער ווערסטו געבוירן און מ'האט דיך discovered און די מאמע האט געהאט שחיטה. אמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, לא הלכו בו אלא עוסקי שחיטה בלבד. די חכמים האבן נישט מתיר געווען נאר שחיטה. meaning אלע אנדערע דינים האט ער ווי א נארמאלע בהמה. זיין דם איז אסור האט מען פריער געזען, מיר זעען אביסל ווייטער אנדערע זאכן אויך. אבער נאר נאר שחיטה, די איינציגסטע זאך וואס א בן פקועה האט א bonus איז אז ער דארף נישט האבן קיין שחיטה, ער ווערט פטור משחיטת אמו. אבער בנוגע אלע אנדערע הלכות האט ער א דין ווי א נארמאלע א נארמאלע בהמה, אלע זאכן. זאגט די גמרא לגבי וואס רעדסטו? למעוטי מאי? למעוטי חלבו וגידו? אז א חלב טאר מען נישט עסן, און די גיד הנשה טאר מען נישט עסן? חלבו דמאי. אילימא חלבו דשליל, אז די חלב פון די עצם בן פקועה, ס'איז נישט אמת, מיפלג פליגי, די זעלבע מחלוקת איז דא אויף שחיטה, איז דא אויף די חלב אויך, דתניא גיד הנשה. נוהג בשליל וחלבו אסור, אז די איסור פון גיד הנשה טאר מען איז נוהג און די חלבו אויך איז דברי מאיר, again, די זעלבע ר' מאיר וואס האלט אז א בן ט' חי דארף האבן שחיטה, again, מען רעדט דא פון א בן ט' חי וואס מען האט געטראפן אין די מאמע נאכדעם וואס מען האט געשחט'ן די מאמע, האלט ר' מאיר דער בן ט' חי איז א נארמאלע בהמה, ער דארף האבן שחיטה, זיין חלב איז אסור, זיין גיד הנשה איז אסור, רבי יהודה אומר, אינו נוהג בשליל וחלבו מותר, זיין חלב מעג מען עסן, זיין גיד הנשה מעג מען עסן, און ער דארף נישט האבן קיין שחיטה, איז אין אנדערע ווערטער דאס איז זייער aligned מיט די party lines, דער וואס האלט אז די מאמע שחיטה האט אויפגעטון האט ער א דין ווי ווי א שטיקל פלייש וואס, meaning ער קען ער קען גיין אויף די פיס, אבער ער האט א דין ווי א שטיקל פלייש וואס מען מעג עסן יעדע part פון אים, זיין גיד הנשה מעג מען עסן, זיין חלב מעג מען עסן, אלעס מעג מען עסן, חוץ פון די דם. און לויט ר' מאיר איז ער א נארמאלע בהמה. בקיצור לויט ר' מאיר איז נישטא די גאנצע fancy דין פון בן פקועה, לויט די חכמים איז יא דא, און אויב ס'איז דא איז דא all the way. איז דער לא הלכו בו אלא שחיטה בלבד איז ממה נפשך נישט אמת. ווייל דער וואס שחיטה טוט אויף איז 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 אויפטון איז וואס ווילסטו זאגן? ואמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא מחלוקת בבן ט' חי והלך לר' מאיר לשיטתו רבי לשיטתו. איז אויב אזוי וואס מיינט דער statement אז לא הלכו בו אלא שחיטה בלבד? אלא חלבו דגיד, די חלב פון גיד הנשה וואס נישט די גיד הנשה proper, די חלב פון די גיד הנשה דאס איז דאס וועט מען נישט טארן עסן. זאג מיר עס איז נישט אמת, מיפלג פליגא דתניא גיד הנשה, מחתה אחריו בכל מקום שהוא וחותך שמנה מעיקרא דברי מאיר, אז מען דארף נעמען די שומן פון די גיד הנשה צוזאמען מיט די גיד הנשה, רבי יהודה אומר גומעו עם השופי, אז מען קען עס נארמאל basically עסן, מען דארף איז איז אויב אזוי איז וואס מיר וואס מיינט דער statement וואס מען האט געזעהן ווייטער again ר' מאיר איז ר' מאיר רבי יהודה איז רבי יהודה און finished איז פיין זאגט די גמרא ער ווערט מיר אויך גמרא רבי אלעזר אמר רבי אושעיא לא הלכו בו אלא עסקי אכילה בלבד למעוטי רובע וחורש בו אז די איינציגסטע זאך וואס איז אסור איז נאר די איינציגסטע זאך וואס די שחיטה פון די מאמע again לויט רבי יהודה די איינציגסטע נידון דא איז נאר אז בנוגע אכילה, אז לויט ר' מאיר by the way איז א נארמאלע בהמה, לויט רבי יהודה איז איז ער איז איז נישט דא קיין שחיטה, נישט דא קיין חלב, נישט דא קיין גיד, יא, אבער בנוגע שור וחמור יחדיו חורש זיין, אדער בנוגע די איסור הרבעה, דאס איז די זעלבע אזוי ווי א נארמאלע בהמה, מען באקומט געהעריג מלקות, מען באקומט געהעריג מיתה, איינער וואס איז רובע אזא בהמה. אמר רבי שמעון בן לקיש, לדברי המתיר בחלבו מתיר בדמו, לדברי האוסר בחלבו אוסר בדמו, אז חלב און דם גייען צוזאמען, אויב זיין חלב איז מותר, וואס דאס האלט רבי יהודה, איז זיין דם מותר, אויב די אויב די אויב די אויב די דם איז אסור איז די חלב אויך אסור. רבי יוחנן אמר, אף לדברי המתיר בחלבו אוסר בדמו, אז אפילו די וואס איז מתיר די חלב אסר'ט נאך אלץ די דם. אז רבי יוחנן דריש לקיש אין אונזער משנה שטייט קורע מוציא את דמו, זעסט אז אפילו מען דארף אים נישט שעכטן, מוציא את דמו, די דם טאר מען נישט עסן, אמר רבי זירא לומר שאינו נישט כרת, נישטא קיין כרת, אז אפילו מען טאר עס נישט עסן, קיין כרת איז נישט דא. זאגט די גמרא, למאן קאמרינן? לרבי יהודה? איך פארשטיי נישט, לויט וועם רעדסטו דא? דו רעדסט דא נאר פארשטייט זיך לויט רבי יהודה, לויט רבי מאיר איז דאך עס א נארמאלע בהמה, so די גאנצע זאך וואס דו ווילסט דא זאגן איז אז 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 ס'גייט לויט רבי יהודה, so דו קענסט עס נישט זאגן, לא יהא דם התמצית, דתניא דם התמצית בעזרה רבי יהודה אומר בכרת, אז ס'דא די דם הנפש ס'דא די דם התמצית, די דם הנפש איז די וואס שהנפש יוצא בו, דאס איז די עכטע דם, און דאס קען מען נוצן פאר קרבנות, דאס איז די דם לכאורה וואס איז אסור מן התורה, meaning אלץ איז אסור מן התורה, אבער דאס איז בכרת. איז רבי יהודה זאגט אז אפילו די דם התמצית הייסט אויך דם, און ממילא לויט רבי יהודה איז דם איז דם התמצית אויך אסור. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אונזער גאנצע conversation איז דאך נאר אליבא דרבי יהודה, ווייל לויט ר' מאיר איז דאך פשוט. די גאנצע conversation איז נאר אליבא דרבי יהודה, ווילסטו מיך זאגן אז לויט רבי יהודה איז די דם איז די דם נישט קיין פראבלעם און נישט בכרת. וואס הייסט פארוואס איז ער נישט בכרת? לויט רבי יהודה איז דם התמצית אויך בכרת. איז אויב אזוי די דם שליל זאל נישט זיין ערגער ווי די דם התמצית. זאגט די גמרא. תרגמא רבי יוסף בריה דרב סלא חסידא קמיה דרב פפא, אית ליה לרבי יהודה דם וכל דם. meaning, מ'לערנט דם הנפש פון דם, און כל דם איז מרבה דם התמצית. איז כל היכא דמחייב אדם אדם הנפש, אויב מ'איז חייב אדם הנפש, דאן איז מען חייב אדם התמצית. וכל היכא דלא מחייב אדם הנפש, לא מחייב אדם התמצית. און היות דעם שליל, דעם בן פקועה, איז איז אויף זיין דם הנפש איז נישטא קיין כרת, איז אויב אזוי איז איז אויב אויב זיין דם הנפש איז נישט אסור איז זיין דם התמצית נישט אסור איז איז אויב אזוי איז נישט אסור בכלל. meaning, וואס הייסט נישט אסור בכלל? ס'איז נישטא קיין כרת. ס'איז נישטא קיין כרת אבער א לאו איז יא דא. פיין, יעצט גיימיר דא stop ן ווייל יא.